Inuit innarluutillit illoqarfinni avinngarusimasuniittut pisortaniit naammaginartumik sullinneqalissappata najugarisaq qimannagu ilinniartitaaneq eqqunneqartariaqarpoq. Taama Inatsisartuni ilaasortaq Qaanaameersoq isumaqarpoq. Avaqqunneqarsinnaajunnaartoq immaqa, ilinniarneqarsimassutsikkut najugaq qimanngikkaluarlugu vaggainilla. Nukaaka Coster-Waldau qitittartoq Silas Holst peqatigalugu Vild med Dansimi unnummut siullermeerlutik qitillutik unammissapput. Unammilinnginnerminni pissangaqisut Qanoruup naalernerani takusaqarfigissavagut. Tallimanngornermi Qanorooq isiginnaarluarisi. Malunnartumik nunatsinni tusagassiorfiit akulikilliartuinnartumik inuk toqqaannarlugu malersugaralugu ingerlanneqaraluttuinnarpoq. Siumut sinnerlugu tusagassiutit pillugit oqaaseqartartoq Doris J. Jensen tusagassiutinut taama allappoq. Tusagassiorfiilli isornartorsiorneqartut tamatumunnga isumaqataanngillat. Takugakku ila nukillalaarpunga. Siumumit Inatsisartuni ilaasortaq tusagassiutit saqqummiuttagaat pillugit qatsussilluinnarpoq. Piffissap taassuma sivikitsup ingerlanerani, sivikitsuarannguup ingerlanerani ajortussarsiutit tulleriiaannginnavillutik ingerlammata partiimut kisimik aalajangersimasumik. Matumani assersuutigai aalisarnermut naalakkersuisuusimasut marluk aammalu Inatsisartuni ilaasortap pingasuullutik aalisariutisinissamut katillugit 800.000 koruuningajannik taperneqarsimanerisa Sermitsiamit saqqummiunneqarnerat. Taanna assut ilungersunartutut isumaqarfigivara takusinnaagakku nalunagulu Inatsisartuni ilaasortat allarpassuit pisortata piissutaannik pissarsisartut. Taava apeqquserpara sooq Siumumi ilaasortat kisimik taamatut malersugarineqarnersut. Tamatuma saniatigut Naalakkersuisut siulittaasuata Kim Kielsenip biileqartitaaneranut atatillugu ukiut tallimat ingerlanerinnaanni 700.000 koruuningajaat aningaasartuutigineqarsimasut pillugit Radioavisikkut KNR.gl-ikkullu sapaatip akunnerata siuliani saqqummiunneqartut Inatsisartuni ilaasortap eqqortuunnginnerarpai. Piffissaq kingulleq Kim Kielsenimut tunngasoq tusagassiuutitigut saqqummiunneqarami eqqunngitsunik paasissutissanik saqqummiisoqarpoq naqqiisoqarnanilu. Kim Kielsenip biileqartitaaneranut aningaasartuutaasimasut pillugit misissuisoqartoq KNR-imi nutaarsiassaqartitsivimmi pisortaq nassuiaavoq. Der er stillet spørgsmålstegn ved med de oplysninger, vi har bragt. Vi er ved at undersøge det, men Paasissutissat saqqummiussagut pillugit apeqqusiisoqarpoq, maannali misissuileruttoratta inerniliisinnaanngilagut, kisitsisaataat uagullu kisitsisaatigut assigiinngitsoqarput, taamaattumik paasissutissat pillugit misissuileruttoratta kikkut eqqortuliornersut paasisinnaanngikkallarparput. KNR-imiilli kukkusoqarsimassappat naqqiissuteqarumaarlutik nutaarsiassaqartitsivimmi pisortap oqaatigaa. Siumumiilli ilaasortaatitat ukkatarineqarneri Siumukkormiuunerinnaanik tunngaveqanngitsut taassuma ilanngullugu erseqqissaatigaa. Assersuutigalugu Ilisimatusarfimmi 2018-imi misissuisoqarnerani paasineqarpoq naalakkersuisuutitaqartuni partiit tusagassiutini sammineqarnerusartut matumani Siumut annerpaamik sammineqarsimalluni. Siumut har Siumut Kalaallit Nunaanni partiini annerpaaginnanngilaq aammali naalakkersuinikkut siuttuuvoq. Nunap aqunneqarneranut ineriartorneranullu immikkut akisussaaffeqarput. Taamaattumik tupinnanngilaq pissaaneqarnerminni ingerlatsinerat tusagassiutinit immikkut ukkatarineqarnerat. Isornartorsiutigineqartut ilagaat Sermitsiaq. Aalisariutimmi pingasut pillugit politikerit nuimasut 800.000 koruuningajannik naleqartunik tapiiffigineqarsimasut saqqummiuppaat. Tusagassiorfimmili Sermitsiami AG-milu aaqqissuisuunerup isornartorsiut ilisarisinnaannginnerarpaa. Doris J. Jensenip tusagassiutinik isornartorsiuinera Siumumillu malersuineraanera ilisarisinnaanngilara. Siumut partiinut allanut sanilliullugu tusagassiutini ukkatarineqarneruvoq. Siumummi naalakkersuisuutitaqarpoq, taamaalilluni ukkatarineqarnissamut qaninnerulluni, tassa pissaaneqartut taamaattarput, allaanerusinnaanngilaq. Naja Paulsen, Ilisimatusarfimmi tusagassiornermi immikkoortortaqarfimmi aqutsisuuvutit. Tamassa. Qujan. Uani tusaavarput Doris J. Jensenip tusagassiorfiit inuttarsiuillutik saassussineqarai. Tamanna ilisaraajuk? Imatut ilisarnarpoq, taamaattoqartarpoq soorlu inuiaqatigiinni isornartorsiuerpalaartumik imaluunniit misissuilluarnermut tunngaveqartumik saqqummersoqaraangat taava inunnik malersuinertut ilaatigut nalilerneqartarput. Takornartaanngilaq. Soormita taamatut nalilerneqartartoq? Taama oqaluttuat taamaattut, soorunami qinikkanik inuiaqatigiinnillu qisuariartitsisaramik, taamaattumik aamma oqallinneq annertooq pilertarami. Inuttarsiuillunimi saqqummiussineq pasinarsaariniarnertut taaneqartartoq eqqortortaqanngila? Taamatut isumaqartoqarsinnaavoq inuit ilaanni, kisianni eqqaamasariaqarpugut tusagassiorfiit tusagassiortullu inuiaqatigiinni demokrati tunngavigalugu inissisimasunik immikkut atuuffeqarput. Taamaattumik taakkuupput naalakkersuisornermi ingerlatsisunik pingaartumillu akisussaaffimmi annertuunik paarsisunik qinersisartusinnarlugit nakkutiginnittussat allapeqatigalugit. Tusagassiuutit tassaaneqartarput inuiaqatigiinni pissaanerit sisamaat. Sooruna inuiaqatigiinni isornartorsiuisunik tusagassiortoqartarnissaa pingaaruteqartoq? Akisussaaffik annertooq qinersisartusinnarlugit, innuttaasusinnarlugit, naalakkersuisunut ilaasortanut Inatsisartunullu tunniunneqarnikuugami. Taavalu aamma aaqqissuussineq demokrati tunngavigalugu ingerlasuni taamaakkami. Aamma isumaqarpunga isornartorsiuisup tamanna nalunngilluinnaraluaraa. Tassa misissuinerit takutinneqarnikuuvoq, misissuinerni takutinneqarnikuuvoq naalakkersuinermi siuttuusut tusagassiuutinik sammineqarnerat allanut sanilliullugit annertunerusartoq. Sooruna taamaattoqartoq? Innuttaasusinnarlugit suliassat pingaartut ulluinnarni isumagisaramikkit. Taamaattumik suliaat immikkut aamma soqutiginassuseqaramik inuiaqatigiinnut qinersisartunullu. Naja Poulsen, qujanaq. Illu. Kalaallit danskillu nipilersugaat danskit YouTubeianiit takuneqaqqissinnaalerput. Nipilersukkat YouTubemiittut tusarnaarneqarsinnaanissaannut nunat avannarliit ataatsimut qaammatini marlunni isumaqatiginninniareersullu isumaqatigiissut inissinneqarpoq. Nipilersornermi pisinnaatitaaffiit pillugit kattuffik Koda tusagassiuutinut taama paasissutissiivoq. Kodap danskit kalaallillu taalliornermik erinniornermillu suliaqartut pisinnaatitaaffii aquppai. Googlemullu YouTubemik piginnittumut isumaqatigiissutip nutaap isumaqatigiinngissutigineqarnera pissutigalugu danskit kalaallillu nipilersugaat aggustip ulluisa aallaqqaataanniit peerneqaraluarput. Illuatungeriilli maanna isumaqatigiipput, taamaalilluni nipilersukkat YouTubemi oktoberip aallaqqaataani nassaassaaleqqillutik. Kommuneqarfik Sermersuup qarasaasiatigut ajutoornera pissutigalugu meeqqanut tapit kinguaattooqqapput. Taamaattumik 1 millionit koruunit missaanniittut meeqqanut tapinik pissarsisussanut tunniunneqarsinnaanngillat. Kommuneqarfik Sermersuumi attaveqaqatigiinnermut pisortaq Lars Damkjær KNR-imut taama nalunaaruteqarpoq. Qarasaasiatigut ajutooqqaneq qarasaasialerisunit maanna misissorneqarpoq. Qaqugulu aaqqinneqassanersoq aningaasanillu pissarsisussat aningaasat qaqugu tigussaneraat oqaatigissallugu suli siusippallaartoq aamma pisortap oqaatigaa. Taassuma kommunimi aningaasanik pissarsisartut qanorpiaq amerlatiginersut ilisimanngilaa, meeqqanut tapit angajoqqaanut isertitakitsunut tunniunneqartarput. Inuit innarluutillit illoqarfinni avinngarusimasuniittut pisortaniit naammaginartumik sullinneqalissappata najugarisaq qimannagu ilinniartitaaneq eqqunneqartariaqarpoq. Taama Inatsisartuni ilaasortaq Qaanaameersoq isumaqarpoq. Tiliumiimmi Qaanaamut maajimi angalanerminni nalunaarusiaat saqqummeqqammerpoq. Nalunaarusiamilu erserpoq innarluutilinnik sullissisut inatsit nutaaq ilisimasaqarfiginngikkaat. Pisariaqavitsillugu attaveqarniaraangatta tamatigut immaqa tama attaveqartariaqarneri. Mikissuk Thomassen Qaanaameersuuvoq innarluutillillu atugarisaat ilungersunarluinnartut Tiliup Qaanaamut angalaneranit taakkartorneqartut ilisarisinnaalluarpai. Ilisariarpakka. Ulluinnarni atugaggarititaasut qiviassagaanni, ilumoortut Tiliup saqqummiussai ukua nalunaarullutik. Ilisariginnariaqarput. Qaanaami innarluutillit kaassuartakkanik atugaqartut soorlu uani assimi takusinnaagissi igalaakkut sullinneqartarput. Taamaattumik innarluutillit avinngarusimasuni najugallit atugarissaarnerulissappata najugaq qimannagu ilinniartitsisoqalertariaqartoq Inatsisartuni ilaasortaq aamma Inatsisartuni ilaqutariinnermut peqqissutsimullu ataatsimiititaliami siulittaasup tullia isumaqarpoq. Avaqqunneqarsinnaajunnaartut immaqa, ilinniarsimassutsikkut najugaq qimanngikkaluarlugu vaggainissaq. Taamalu pikkorissagiuarnissaq aatsaat taanna, inatsisit nutaat saqqummeraangata. Innarluutilimmut tunngatillugu paasititsiniarlugu. Innarluutillit siorapalummeersut sumiginnarneqartutut misigisimasut Qanoruumi septembarip 24-ani sammivarput. Ilaqutariit Henriksenikkut Siorapalummi najugaqarput, angerlarsimaffimminilu inuit arfineq-marluullutik najugaqarput, sisamat innarluuteqarlutik. Siorunami artornartoq atugarput tamaani tusaaneqanngitsutut allakkatigut iginnikkutta akineqajaanngitsugut, ilungersoralaarutta, ilungersorlunga suliaqarnialeruttortunga qitornakka itsersortariaqarakkit. Uannut tunuliuteqqaarunga qitornakka ukua pinerullugit. Taanna immaqa pingaarnerpaaq suli immikkut aalajangersimasumik, peqarsinnariaqalernerput innuttaasunullu pineqartunullu pitsaanerpaamik angusaqassagaanni, aalajangersimasumik, ukiorpassuarni aatsaat sulisoqaqartarami ilinniarsimanngikkaluarlutik kisiannili aatsaat qaffassarneqarnermikkut, periarfissanik annertuunik peqarsinnarialikka. Mikissuk Thomassenip avinngarusimasumi inuuneq nalunngilluinnarpaa. Taassumalu ilaqutariinnermut peqqissutsimullu ataatsimiititaliamiinnermini najugarisaq qimannagu ilinniartitaasinnaanerup aallartinneqarnissaa annertuumik sulissutiginiarlugu oqaatigaa. Najugaq qimannagu ilinniartitseqqiinera annertusarneqaqqittariaqajaartoq. Taannalu aatsaat soqutiginartuuvoq annertuumik suliaqaqqissallugu. Isumaginninnermut naalakkersuisoq ippassaq akissuteqartinniaraluarparput. Naalakkersuisorli ataasinngorpat marlunngorpalluunniit piffissaqartoq allattaata oqaatigaa. Kilammut akiuussutissaq peqqinnissaqarfiit amigaatigiualersimagaat Peqqissutsimut Aqutsisoqarfik Nanortalimmiunut ukioq ilivitsoq sinnerlugu kilattualersimasunut akissuteqarpoq. Kilak akiuussutissamut sapigaqarunnaarsinnaasarmat nakorsaariaatsimik allanngortitsisoqarnissaa pissutaalluni nakorsaammik tikisitsiniartarneq aamma utaqqinarnerulersimavoq. Ima kilattoqarnera Nanortalimmiinnaanngitsoq nunatta sinnerani ajornartorsiutaavoq. Peqqissutsimut Aqutsisoqarfik Nanortalimmi ilaqutariit pingasunit meerartaqartut iluamik katsorsarneqarneq ajornertik pillugu saqqummiussaqareersut akissuteqarput. Nanortalimmi ilaqutariit meeqqerivimmiit aallaaveqarsorisaminnik ukiup ataatsip ingerlanerinnaani tallimariarlutik kilammik tunillanneqarsimasut ungilleriuilersimasullu pillugit pingasunngormat ilanngutassiaqarpugut. Ingatsikkaluttuinnarami. Taavalu soorlu amigisseqqikkaluarluta amerloqqikkiartuaaratta, malinnarseqqikkami. Taamaammat Kilak nungutikkusukkaluaqigamikku nakorsiartarsimagaluarput sulili ulloq manna tikillugu amerluttuarput. Nakorsiarama qangalili aamma oqartarami soorlu nakorsiarnerit immaqaluunniit tamaasa natserratikuluusoq inuit sineriak tamaat. Nakorsaatissaqanngikkallarpugut tamakkiisumik pissutigalugu amerlasimanerput natsertik kisimiisimannginnatta maani illoqarfimmi. Kilannerlumi nunarput tamakkerlugu ajornartorsiutaasoq nakorsaatissanillu tikisitsiniartarneq qaammatinik pingasuni utaqqinarsinnaasartoq Peqqissutsimut Aqutsisoqarfik allakkatigut akissuteqarpoq. Kilaat akiuussutissamut sapigaqarunnaartarmata Kilammut katsorsariaaserput allanngortipparput. Peqqinnissaqarfimmut pingaaruteqarpoq Kilammut katsorsarneqartup katsorsarneqarnini pitsaanerpaamik iluaqutigissagaa. Taamaammat katsorsariaaseq nutaaq atulerparput. Kilak anigoruminaassinnaasartoq Peqqissutsimut Aqutsisoqarfimmiit aamma allapput. Katsorsaanerli iluatsissappat angerlarsimaffimmi eqqiluisaarnikkut soorlu inip pequtai, atisat, oqorutit assigisaallu eqqiluitsuutinneqarnissaat pingaaruteqartoq siunnersuutigaat. USA-p præsidentia Donald Trump nulianilu coronaviruserput. Tamanna præsidentip Twitterimini nalunaarutigaa. Nuliaralu covid-19-imik napparsimalluta misissortereernitsinni paasivarput. Mattusimalluta aallartippugut peqqissiniarsaralutalu. Marluulluta qaangissaqqaarparput, Trump allappoq. 74-inik ukiulik Trump nulialu 50-inik ukiulik ajunngitsut nakorsaata pisortatigoortumik nalunaarutigaa. Ersiuteqarnersulli erseqqissumik nalunaarutigineqanngilaq. Præsidenti nulialu ajunngikkallarput, peqqissiniarlutillu angerlarsimaannarnissaat pilersaarutaavoq. Nakorsaq Sean P. Conley taama nalunaarpoq. Ruslandimi illuatungiliuttut siuttuat Alexei Navalny toqunartutortinneqareerluni napparsimavimmilu uninngareerluni tusagassiortunit siullermeerluni apersorneqarpoq. Kinalu toqunartumik Novichokitortitsinermut pisuunersoq nalornisiginagu Tysklandimi aviisimut Der Spiegelimut oqaatigaa. Putin tassaavoq saassussinermi pisuusoq, Alexei Navalny aviisimut oqarpoq nangillunilu. Kina alla taamaliorsimasinnaanngilaq. Navalny aggustip 20-ani Sibiriami Tomskimiit Moskvamukartilluni inuummarlerpoq. Tamatumalu kingorna timmisartoq ilaaffigisaa mittariaqalerluni. Inuummarlernerminilu pisoq ima eqqaamasaqarfigaa: Anianngilanga, nalunngilaralu toquliivillunga. Killissaratigiuppoq, naak anianngikkaluarlunga. Eqqarsarnarpoq, tassa tamaanga killeqalerpoq. Navalny aviisimut taama oqarpoq. Moderator of this debate, and I would like you to let me ask my Amerikami præsidentimut qinersisoqarneranut reklamit salloqittaatit Facebookimi inerteqqutigineqalerput. Præsidentip Donald Trumpip unammillertaatalu Demokraatineersup Joe Bidenip qineqqusaarlutik TV-kkut oqallinnerat torinngitsoq pereermat reklamit inerteqqutigineqalerput. Inerteqqutigineqalersut tassaapput politikkikkut videoliat taakkualu allagartaat, qinersinermi peqquserluttuliornertut isigineqartut, imaluunniit qinersinermi inernerit atorsinnaanngitsut qinersisimanermiluunniit nalorninernut tunngassuteqartut. Coronavirusimut akiuussutissaq Ruslandimeersut qaammat kingulleq nassaarineragaat Ruslandip avataani siullermeerluni misiligarneqalerpoq. Hvideruslandimimi inuit 100 missaanniittut misileraanermut peqataapput. Naallu Ruslandip coronavirusimut akiuussutissamik nassaarsimalluni avammut saqqummiummaguli nunani tamalaaneersunit qularfigineqaraluartoq misileraataasut ilaat isumalluarput. Я узнал это через средства массовой информации. Akiuussutissaq pillugu tusagassiutini malinnaavunga. Taava Peqqissutsimut Ministereqarfiup misileraasoqarnissaa nittartakkamini allaaserimmagu sumi misileraasoqassanersoq misissorpara. Kapitippungalu uannut allallu illersorumallugit. Nukaaka Coster-Waldau qitittartoq isiginnaartitsisartorlu Silas Holst peqatigalugu TV2-p qitilluni aliikkutassiaanut Vild med Dansimut peqataapput. Unnummullu siullermeerlutik qitillutik unammillutik. Kalaaleqaterput illunnaassaalu Silas Holst qitillutik unnummut unammilinnginnerminni pissangaqqisut oqaloqatigaagut. Nuannaarpugut, eqqissisimaarpugut, piareeqqavugut, qilanaarluta. Jeg lærte at sige hallo tamassi. Nukaaka Coster-Waldau Silas Holstilu TV2-p aallakaatitagaani Vild med Dansimi qitillutik allanut qitittunut unammeqqaaqqaarnissaminnut Danmarki ualisoq piareersaleruttorput. Tassa ajunngilluinnarpunga, piareeqqavunga, qilanaarpunga, kiisami tassa sivisoorujussuarmik sungiusarnikuugatta taavalu qitittariaatit uku allaasorujorujuuvoq uanga sungiussimanngisaannakkakka makku ila valsi iluasaarnartorujussuit. Kisianni tassa takutinnissaanut piareerpugut. Nukaaka Coster-Waldau pinnersarteqqammisoq oqaluupparput, taassumalu valsimik qitinneq aallunnikuunngisaannaramiuk sungiusarnitik sakkortulaarsimasut oqarpoq. Inatsiseqarnermut ila umakku ila assanga qanoq innissaa qitinga qungasera takutinniarlugu qitera eqqutillugu ila tamakku tamaasa allaasorujuup kisianni nuannersorujuup Siilarsilu aamma ilinniartitsiullaqqittuugami nuannisarpugut. Tamanna Silas Holstip isumaqatigaa, taanna Vild med Dansimi pingasoriarluni ajugaareernikuuvoq. Siorna anguteqamminik illunnaaqarluni aamma ajugaannikuulluni. Maannalu kalaallimik qiteqateqartussanngorpoq. Knokler og er god, synes jeg. Nukaaka sukataarpoq pikkorillunilu, siullermik aallarteqqaarnitsinniit maanna ingallalluarneruvugut, pikkorissipallaqaaq, pingaarnerpaarlu tassaavoq nuannisaqatigiinnerput, tamannalu iluarpoq. Qanorliuna taakku marluullutik qiteqatigiittussanngorsimasut? Jamen, det er jo lidt ud af vores hænder. Det er jo, Uagut taanna aalajangiiffiginngilarput, aallakaatitassiornermik aaqqissuisut peqataasussat tamaasa oqaloqatigiissippaat, tassanilu kikkut eqqarsartariaatsimikkut soqutigisallu aallaavigalugit qiteqatigiinnissaminnik tulluarnerunersut aalajangersorneqarput. Ja, det er ret godt matchet. Nukaaka Coster-Waldau Vild med Dansimut peqataarusunnersoq siornatigut aperitittarnikuusimagaluarpoq, pingajussaanilli peqataarusunnerluni aperitikkami aatsaat akuersilluni. Aalajangerama nuannisarniarlunga, ilikkagaqarniarlunga, utoqqaliniarlunga, eqqaamasassarpassuaateqarlunga. Massakkut taava Vild med Dans eqqaamasinnaassuara eqqartorlunga utoqqalinnguup. Vild med Dansimi unammisussat illunnaariit 12-uupput, ukulu qitilerunik romantisk engelsk vals, tassa asannippalaartumik, tuluttut valsimik qitissamaarlutik nassuiaapput. Jeg glæder mig til at se alle, også alle. Ja. Unammisussat tamaasa takunissaat qilanaaraara, sungiusaateqaannarluta takunikuuvugut, unnummulli tamatta atisarissaarlutalu nujarissaartussaavugut. Qujanaq. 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 Tak. Tak. Ja. Qujanaq. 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 Og det lærer jeg til næste gang. Vild med Dans siulleq Danmarkip nalunaaqutaa malillugu aallakaatinneqareerpoq. Nukaaka Silassilu ingerlaqqissimanersut oqaatigissanngilarput. Vild med Dansili maani kanalikkut nalunaaqutaq qulingiluanut isiginnaarneqarsinnaavoq. Tamakkuupput ullumikkut nutaarsiassiissutigerusutagut. Ilisimatitsissutigissavara teknikkikkut ajornartorsiuteqarnerput pissutigalugu TV-kkut silassamik ilimasaarut unnummut saqqummiunneqarnavianngimmat. Tamanna ajuusaarutigaarput. Unnussiorluarisi sapaatip akunneralu naalluarisiuk.